Hulk Baby dice, vamos a explorar hoy. Pasea por la jungla, ven y juega. En la selva, ¿qué vemos? Un mono balanzándose. ¡Un, dos, tres! En la jungla, ¿qué oímos? Un león rugiendo, rugido, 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 rugido tan cerca. En la selva, ¿qué sentimos? El elefante pisoteando, golpe, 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 golpe. ¡Qué real! En la jungla, ¿quién vuela alto? Un loro colorido, graznido, graznido, graznido en el cielo. En la jungla, ¿quién corre tan rápido? Una cebra juguetona pasando, corriendo. En la jungla, ¿quién se esconde cerca? Un cocodrilo astuto, chasquido, chasquido, chasquido. ¡Dios mío! ¡Nine! En la jungla, ¿quién se arrastra? Una serpiente ondulada va silbido, silbido, silbido. ¡Hola! Aventura, ¿quién la jungla? ¡Hurra, hurra! Aplaude y grita sí. Hulk Baby se despide por ahora. Nos vemos mañana para seguir divirtiéndonos en la jungla de alguna manera.